Horas madi hita salut na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhatta Jesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikyanon kapasada maroha do pikratta lahu pasangapun Tuhatta martangyang mahita. Dameni dibata na sumurong siyan saluhu na roha imana mangramoti ati-ati doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kurian ni dibata hata ni Tuhan na saur tu hita dia nek mai san buku sada Musa bid 24 amuka mai siya naik 17 masuk mai sahat tu ayat 26 asa tajaha amanginang rak majahita odo hata ni Tuhan. Dungi sapur masikai doh jelmana jadi gabian-gabian maibana jala ditubuhon si Hanok. Dungi dipuka masada sosor di bahin magowar ni sosori Hanok. Mangyutun gowar ni anak nai. Dungi ditubuhon si Hanok ma si Irat. Si Irat manubuhon si Mehu Yael. Si Mehu Yael manubuhon si Metusael. Si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo silame dua dojul mana dibuat guarnisa nasada siada guarni napaduahon si Jilla. Dungi ditubuhon siada ma si Jabal. Ibana do opuni sudi akka na mangingani udung-udung doho na marpinahan. Ia guarni angginai si Jubal. Ibana do opuni sudi akka si pilti hasapi do sordam. Si Jilla pe ditubuh do si Tubal Kain. Paden disude akka si Paulito baga do bosi. Ya iboto ni si Tubal Kain si Naema do. Dungi dinna silamit matu jelmana na duai. Siada do si Jilla. Bagi hamuna maswarakku hamu ali julma ni silamek. Pinggol hamuma tarsakon. Saina bunokku do sada bawa alani bugaki. Jala sada doli-doli alani bosarhon. Ay molo pitu hali abulon ia si kain. Iko 70 hali pitu abulon anggo silame. Dungi sapur mas yada musedo jelmanai. Jadi ditubuh ma anak sada di bahan maguar nasi set. Anunga disolukon debata tua sada tubuh na asing. Sikat ni si Abel, nabi nunu ni si Kain ninna. Tubuh madohot anak ni si Set sada, di bahan maguar na si Enos. Ujui ma dibuka halak, pau jauh-jauh, goar ni Jehuba, ido yanggo sahakna. Dihita salu na kadamang do dainang, nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Molo disukun mahita sonari. Di dia ma namura juk pangatta akka jolma sigijang roha. Mana akka jolma napaburnang-burnang diri. Molo menurut nami amanginang gampang situtudo jupang ta akka jolma sigijang roha di dua inganan. Na perjulu mai di gereja, na pedua humai di lapo. Baso doko kami ima gudang jupangata akka jolma sigijang roa di gereja, alana memang paktana realitana amanginam na gudang jupang ta akka jolma sigijang roa di gereja. Isarana akka jolma nama dirina si suabulu. Udang no sonari tabegi ala niya pung nami do, ala niya bung nami do. Ubay ni mana jongjong huriyaw. Gudang do musena akajol masonari tajuk pangi di gereja. Du kami do imakitu pembangunan. Ditikihan do panitia. Gabe jongjong ima bagas coroon. Baru dilapo pe gudang do songoni. Pololawi tatulapo. Tabigido di akahata ni jol manadong dilapo. Jelek kundunga songonon. Yanak kundunga songonon. Dokal na asing. Amang inang.
Molohalak na porsia ikur rajuman na do di tonga-tonga nya kapar molon na. Nasa na adong di ibana sileo-leo ni di batado. Na pinakin ni di batado julmay gabi parhitian na lalaho pa jongjok kon sada bagas jorok. Na di palos di batado imas sada julmay di pasu-pasu tujuan na aha asa totong do julmay pasangap po di bata di tonga-tonga nya kapar moluon. Alason nari gudang do adul julma siyan na pinarsita ni rohani di bata. Dihita salut na kadamang do dainang. Di bagasan jamita na sa tuhita di apala partik yano. Oma poparan ni si Kain. Dung dibunuh si Kain, si Abel. Lado ibana manadikon na toras na siya dam do siyawa. Di parhorsia ni mana gabi totong do didongani di bata ibana nang pehalak pardosa ibana. Jala di bidu pau patonon amanginang takas do ima didok nakaninga dia 10 pitwi. Dung ima di sapur sikait ibana dok julmana gabi-gabi ma julmanai. Gabi ditubuh ma anak-anak. Akan anak na ditubuhan ima si Kain. Ima aka anak na gabi parhitian ni dibata aka anak na gabi mabain manang ima upukka salhut nasa na ado. Tabi ring amangina. Nang pei masikan mardosa alay tetap do ima didongani di bata ibana, di parar di bata ibana. Sian saluhut na nasa peparan ni si Kain. Kalau kita melihat dari firman Tuhan ini mempunyai banyak talenta yang begitu luar biasa. Dilihat debata aka asiasi. Di palos debata si Yobel gabi opunya ke namar pinahan. Jadi Allah memberkati Yobel dan dia punya karunia untuk beternak. Itulah karunianya. Sehingga dia dikenal menjadi nenek moyang para peternak pada saat itu. Baru musenang si Jubal. Didok ima di bagasan turpukon. Gabi ibana do opuni si piltik hasapi do ima sordam. Dia punya karunia. Di pasu-pasu di bata ibana. Gabi bo ibana memakai hasapi do akasordam. Imana o maapuna. Nabangi musenang. Si Tubal Kain di pasu-pasu di bata ibana gabe boy totok ibana pauli akatubaga do bosi. Itulah berkat yang diterima, itulah karunia yang diterima. Alai anggo silami di bagasan turpukon. Di patari daun ibana do akagijang ni rohana. Di patari daun ibana do akahatakan onna. Ujungna aha. Ujung na uhum ni debatado na pinaluas ni debata roti bana. Ale udut na musenam di bagasan turpukot amanginang dia 25-26 secara khusus ay 26. Dungi matubu siset. Jala adong masada yang nakon na namarguar si Enos. Gabi didok do di bagasan turpukon. Ujui ma dipukka halak pajojogor ni Jakoba. Oma narumiko. Amanginang dihita salu nakadong na nolong di bagasa tuwata Yesus Kristus. Ahado na naing berengotta. Manang putihota siya jamita na jepek na sa tuwita di apala partik yanon. Aparjolo sa hali marhite-hite hatan ni Tuhanon nang didok debatado tuhita. Nasa asiasi ni debata na nilihon ni debata tuhita ikopakyo tado pasang apo debata. Jadi molotung adong akka basa-basa, molotung adong akka makarunia, molotung adong akka talenta na adong di tonga-tonga ni akka parngulota amanginang, ikopakyo tado ila pasang apo debata. Molotung peima di pasu-pasu debata hita,
gabi parhitian ni dibata hita pajongjok kon bagas joro. Alek kura jumat do dibatado na totok pajongjong bagas joro. Hulang parhitian na do hita. Jadi suatu ado ni tonga-tonga niya kaparngulota. So nahamido ko nakaningan akasiswa bulu. Dia punya talenta. Tapi dia punya kesombongan di tengah-tengah kehidupannya. Dia punya talenta. Tapi dia gabi paburnang-burnang diri tonga-tonga di parngulotna. Alena basa-basa ni debata na nilehona tuhita ikon ido dalata lapasaka perdebatan di tengah-tengah di parnguluo. Apapun talentamu. Molo talentamu do nang maredde. Gabi maparede na uli mau. Molo talentamu do ima martangiang. Gabi si partangiang mau. Molo talentamu do nang mangajari. Asal manada lo monirohani debata. Patu pamay di tengah-tengah niya kaparnguluo. Napaduakan. Marhite-hite turupukon. Gudang do memak kita songonima selamek. Nama dok. Dilir debatado basa-basa tu ibana. Alay totong do dipakai ibana basa-basa itu akan asodadalan ni debata. Dipakai mana do akan asi-asi ni debatai. Nanay pabunang-bunang dirina. Ibana lipesan adupan ni debata. Dialah orang pertama yang dituliskan oleh Alkitab kita. Menjadi orang yang berpoligami. Dan itu tentu tidak diinginkan oleh Tuhan. Dia sudah berdosa, dia berpoligami. Tapi dia tidak melakukan pertobatan. Tapi justru di bagasan imatur pukul, di paburnang-burnang ibana dirina. Itu ibana do di hata di Tuhanon. Alay anggo silame dua dojul mana. Siada do ima sijila. Di do ima silame matujul mana na duay. Begi hamu na maswaraku hamu ale jolma ni silame. Pinggol hamu ma torsakon. Say na bunwok kudo sada bawa ala ni bugaki. Jala sada duli-duli ala ni bosakon. Dia merasa bangga melakukan segala kejahatan. Dia merasa bangga melakukan yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Alay dipangido debatado tuhita unang masongo silame. Ketika Allah mengaruniakan yang baik kepada kita, maka kita pergunakan itu untuk Tuhan. Jangan pergunakan unang tapake nasa na adong dihita gabem paroho burani debata. Alay iko pakiota do nasa na adong dihita. Lapasang ako debata. Halak pardosa do hita manginang. Alay di parar debatado ngolutta. Marhite-hite asini rohani Kristus. Marhite-hite tod di parbadia. Asa ngolutta na galeon, ngolutta na sunasi kopon. Gabe mangulahon akalomoni rohani debata. Bapak Ibu yang terkasih. Pahami bahwa kita tidak ada yang sempurna. Jangan adok kita nasikop. Alay di parar debatado kita. Laho mangula lomo ni rohani debata. Dapat pudi sahali amanginang. Marhite-hite jami taon. Nang dipayong matuhita sada ilustrasi. Adong may sada guru seni. Seni lukis di sada sekolah. Di biani mana matugas tu sude ng akka muridna. Ido imana tugas kita hari ini melukis. Lukiskanlah lukisanmu sebaik-baiknya. Sudi maka murid no melukis. Adong mana menggambar pemandangan. Adong mana mabejabu. Adong mana mabani aka pohon o kalana asik. Nah, dungsay melukis dikumpul masudena. Adong may masada lukisan na sangat-sangat ulit. Guru pitakjuk. Edokon guru inilah lukisan yang terindah di kelas ini. Di patudo guru sudi mamadokon. Pasti pensilnya yang mahal. Makanya bisa lukisannya sangat-sangat baik. Edokon ada murid na asing Alay di dokon ima murid na melukis na bagakom may do ima nama daw. Sarupa do ima pensilta. Alay bahasa ima gabe ubag lukisaku alana hupake pensil i dengan segala kesungguhan.
Saya memakai pensil itu untuk segala sesuatu. Akhirnya bisa lukisanku begitu baik. Nah, amang inang, nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Walaupun karunia yang kita miliki mungkin sedikit, tapi kalau kita mempergunakannya itu di dalam Tuhan, maka karunia itu akan menghasilkan sesuatu yang luar biasa. Soalnya madak-dadak nakaningan. Pensil boleh sama, tapi hasilnya berbeda. Karunia kita boleh sama, tapi ketika kita sungguh-sungguh mempergunakan karunia itu untuk kemuliaan nama Tuhan, maka karunia itu akan menjadi luar biasa. Karena yang terpenting bagi Tuhan, Tuhan tidak mencari orang yang luar biasa, tapi Tuhan mencari orang yang biasa-biasa untuk melakukan pekerjaan yang luar biasa. Kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita, yaitu supaya kita mempergunakan segala yang ada kita miliki. Lau pasangap perdebatan di tengah-tengah nyaka parngulota sigalupari. Amin martanya kita. Moliate mau pasa ruanami tuho Tuhan. Taruli hami marhite hite hatam. Ajari mahami. Asa mamakke salo kabasa-basami. Nalamang ulon akal omoni roham. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Tuhan matatong mamasu-masu hita saluhukna.